Tere, tere kõikse pere! Täna me oleme Kehras, meil on siin oma sats kohal juba ja ehitame siis hüppeka, kus teha natukene lumetrikke. Seega püsige laine ja vaatame, mis saama hakkab. Ei, no pane raskus natukene sinna pinnale ja pane pauk veel ja see on Oliveri labide kool. Tõesti hea. Tõmmame laugeks ära, poisid ei plära ära. No nii, soojens on tehtud siin Kehras, nüüd me lendame siis kambaga Valgehobuse mäele ja võtame suuremad hüppekad ette.
No nii, tõstuki teid seisma. Meie päev siin on läbi. See oli 2018 lumepäevad. Suur tänu meeskonnaga, kes hullu pani. Like, share, subscribe ja näeme järgmises videos.